Эмей. Мушу кара. Ишкимиз окушну түгүтүп кара. Не говори. Жермишен. Мушу ятакты жетиптимиз. Эгер де окушну түгүтүп биз ашу чоңак сууп кеткен болсак, бу чакча балжакты кылып кетет деп достор. Эй, подружка. Не пешанаңга неме езис үчүн көрөт экенсен? Біздің пешанымызға асқақ чолақ болсын бір әрәкіні ес қоймапты ғой. Я, оның дегенің асқақ чолақ дегенің? Туа, туа. Ой, өз уақытыда біздің тәңімізді не ақсулық жігітлі жүгіріп жүрді ғой? Өзіміз қоғылмаған. Ей, мана ақсулық кеткен болсақ, бұчақшы 5-6 балалық болатты. Ой, 5-6 емес ойса, оны туғатты. Немішке? Қапылма әмбе, сен балыға ұмырақ қоған бе? Ақсулықта балыға ұмырақ қоған бе? Құдай мен, бұчақ құқы кететін қырдым. Болды сүтінің әкітіңде сатқа кетеді. Болы деген, бәқтің о, бәқтің қоғыздым. Манқара, әгәрді саңы балы керек болса, әқақсызмы тұқышқы болады. Қанда? Қазыр медицина деген үшін керек тәректі тіпкәтті ұқтың ма? Әқақ керек емес ма? Әқақ керек емес. Мұшу, йоға бір ұқыны салыды, тоқыз айды кет тұқыс әпсе? Шуақта, ұбалының дағыз кем болды? Шприц боламда? Шприцов Ахсулокович болды.